PNTL sei kontinua prosesu investigasaun ba Ministériu Públiku kona-ba kazu joven sira ne'ebé uza ID Facebook falsa hodi ameasa no hasai liafuan aat hasoru líder sira. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin hala'o vizita kortezia ba sede RENETIL, kinta-feira, loron 13 fulan Jullu, tinan 2023. Komisáriu Henrique da Costa afirma, daudaun ne'e parte PNSIC halo verifikasaun hodi halo identifikasaun liuhusi prosesu investigasaun ba Ministériu Públiku tanba Timor-Leste rai ida ne'ebé demokrasia no ema hotu presiza moris ho livre. Ita akompaña ne'e, ita-boot akompaña katak iha loron hira ba kotuk ne'e, ita halo ona chamada, ita bolu ona, ita konvida ona ita-nia hanesan ID sira ne'ebé maka pasa informasaun iha Facebook nian ne'e, ita bolu ona para hodi halo identifikasaun, tanba iha balu ne'ebá tama ona ba iha ameasa nian ne'e. Entaun ita bolu para hodi halo ona identifikasaun, depois prosesu ita-nia parte investigasaun sei kontinua ba iha Ministériu Públiku. Iha nasaun demokrasia ne'e, Timor-Leste ne'e, ema livre, maibé tenke iha lei nia laran, la'ós ita livre, ita sees husi lei, labele. Antes ne'e joven feto ida ho akun Facebook Ela Variana, ne'ebé iha nia postingan Facebook ameasa atu oho líder nasionál Xanana Gusmão, enkuantu iha akun Facebook seluk ho naran John Malik, joven mane ida husi munisípiu Lautém, ne'ebé hasai liafuan aat hasoru líder karizmátiku ne'e. Reportajen Mariquita da Silva, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.